ke wek kɔc kuɔn bï piŋ bei. Wɛ̈t baai cï lueel nïn wäär cï lɔ, na cï lueel, ke cï lɔ tuɔl ke nɔŋ yic lɛɛt röt, kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k, ku ka yok lueel kë loi ke nɔŋ yic wadäŋ. Fa pɛɛi nïn 23, en 11, ka nɔŋ kënë looi ë cɔl Gumbo Basic. Kënë raan cɔl Akɔl Dau, acï kɔc bɛ lɔ jam. Ku lɔ kɔc ke nïm wɛl wok kɔc lueel baai cï riäk. Ke wɔ lɔ cɔl atɛɛr. Ayoku wïït, ku ayoku nyiic, ku loku tak ke wuɔ̈r yiic. Ku lueel na kër këdï ruɔ̈k, atat, ku le lɔ buk ɣɔ̈k raan dɛ̈ deer ke jɔl a yuu cï tui, wɛ̈t acï lueel ku cak piŋ. Ayok kɔɔr buk lueel ke cie yic, cie yic në sɛn. Wɛ̈t baai luel ku dakel panda, luel ku ku wo ye kɔc paan Bor. Aluel ku, ku kën tɛm cï kuande col thïn, wo kɔc jam thoŋ tök. Ku na ye kɔc jam thoŋ tök, ke cï rɔt nyuɔɔth man cuk tat. Wɛ̈t cï Diktor Majak ke raan dït. Kënë le yen yen aŋic. But yen acuk lɛ̈k baai. Wërë ŋuɔ̈t cï kueen, thoŋ English, ben cïk lëk week, thoŋ Jiëëŋ. Wɔ woi tɔc bɛ̈i kuɔ yiic, wɔ nɔŋ nïm mïthkuɔ, wɔ nɔŋ nïm kuat kuɛɛtkuɔ, ku kuat ëbɛ̈n ënɔŋ akököl. So, kuat kuɛɛt ë bï wɔ thïn wɔ kɔckë, akököl ken aa clear. Ana ye kën baai lueel, ku ye raan ë piɔ̈u jɔt ku lueel kɔc ka tɛɛr, ke wrong. Ku cï lë buk gam, ku ka cï lë bï baai gam nɔn kɔc aa ŋic keek, ku paan Jiëëŋ acï dac ɣau ku acï dac cieŋ. Kënë acie tëde. Kë lë buk lueel, dɔ̈ɔ̈r ku lueel, abï rɔt dhiɛl lëu. Abï rɔt dhiɛl lëu nanu, acïn raan maar raan dɛ̈. Ku kë yok lueel, acuk lueel yïn raan cï piɔ̈u riääk, duɔ̈ŋ yï du göth, but acie göth kɔc cath, ku acie göth kɔc lɛɛr röt. Aye göth kɔc bɔ̈, kɔc bɛ̈n nyuc. Ku lueel yïn ŋɛk yïn cä jɔl. Ku të cïn a jɔl thïn kï, ku na ɣɛn ka kɔɔr ba cieŋ ëlë. Wɛ̈t yen ayok lueel min wäär gɔl wo jam. Cïn raan cuk la, ku cïn raan dɛ̈ cuk lɛ̈k wɛ̈t pei. Dɛ̈t ya, ayok ŋic ka kun nɔm wään cï kɔc lɛɛr BMC, ku le Tuic withdraw, akun nɔm paan Bor yic, cɔl Greater Bor, anɔŋ nɔm bänyke. But man cï wän mäth dä Diktor Majak jäl lööm ken ye wa wo nuan, ye yen nɔŋ en, ken ye lɔ tɔ̈u nɔŋ detail wën cï kɔc ke cï ke gät, acï ke gɔ̈ɔ̈r. Ka dhiɛn ë kë lui. Na nu bänyke, cïn raan cï kɔc laat keek. Kënë ayok lueel ke cie tan. Wok cï lɔ Bor 2 week ago. Kɔc cuk lɔ yök Bor, acïk ke pan tök. Ku ka luɛl kek Juba ë guɔ gäi keek. Ku cï nïn ke diäk bï lɔ nɔ̈ɔ̈ŋ, ku cï consultation lɔ, ku cï jam kɔc. Ke ke cuk bï lɔ nhiaar, cuk lɛ̈k kek rɛ̈ɛ̈r ke rëër duɔ̈n. Na nɔŋ ke luel ke Juba, ke yök wɔ ke woi ku duɔ̈k lɔ thïn. Wo juëër röt ke kɔɔr buk lɛ̈k kɔc, wo bï dhuk Bor, wo bï lɔ Mangala, wo bï lɔ jam kɔ̈k. Acan bï ke cie mar. Raan acie mɔ̈ɔ̈r ë kë kuc, kë lueel nɔŋ të cie lɔ lɔ̈ɔ̈m thïn. Ku na yen të cie rɔt lɔ̈ɔ̈m thïn, ke ke ŋö duɔ̈n cï we yök thïn. So kënë yeku lɛ̈k kɔc, ku ŋö rɔt bï lɔ Bor, ku cuk yök ë ben paan Tuic, kɔc juëc aake cop ayööric. Acï jäl adeetic, cïn ye kënë luelkë. Ku ke dhɛn luelkë atɔ̈u, na nyuc kɔc miäk, cï man wo ye lueel, ka bïk lueel yïn, Bor County nɔŋ këdiɛ̈n a lueel ke kën dik bï looi, yïn Duk County nɔŋ kë kën piath bï looi, ku bï kɔc ke lueel ya, cï kɔc keek. Fa wek kɔc bäär, cï euphoria ca cɔu yic, yeku lɛ̈k wek euphoria, alëu bï rɔt looi thaa thiin ku ŋot ke kɔc lɔ dhuk cieŋ. So please, loiku röt advice, ku yoku diɛɛr panda. Këdäŋ rou, ee kɔc aa nuan, ëna buk jiɛɛm ku woi Bor pɛɛi ke luel ku wo cï ruai. Ɛn ë Tui, ɛn ë Bor, ɛn ë Duk, or ɛn ë Ɣɔl, ɛn ë Nyarweŋ, ɛn ë Tui, ɛn ë Athɔɔc, ɛn ë Gɔ̈k. Lakin alɔr bï ba wony na ba waan ke wo kɔc cɔl Greater Bor, rɔt la cɔl Bor. Yɔŋ ë kɔc röt dhɔm ke kɔc kɔ̈k. Ku wo nɔŋ evidence of all this. Na lak jam, community Bahr el Ghazal yïn ke luel muɔny Bor acï bɛ̈n. Ku yï lɔ jam ke yï muɔny Bor, na lɔ community Equatoria ka lɔ lueel, na lɔ community Nuer ka lueel, na lɔ community Equatoria, sorry, the Shilluk and Murle and other tribe ke lueel. Why do we deceive ourselves? Na nu baai acï jɔ gɔl today. Baai ayök cieŋ, ku ka yök nɔŋ ke cɔl, ku buk dhiɛl waan ke tɔ̈ ya. Duku röt dhöm. Acuk lueel nïn wäär, bäny tɔ̈ ke cï thïn, cï man acä ka lueel wäär, ɛn ë former commissioner of defunct Twic North County. That was the ticket of SPLM party. And anɔŋ dɛn kaar today, I will still get it from my party. Ku ka cie kë kɔɔr ba community diɛ ba la mobilize, ku lɛ na kënë looi ke kënë, ke yï gɔ̈th wën ŋɛk. It's none of their concern. Because community ke 61 Junub ka ye community ke South Sudan. Ku na jɔ party du la cuut bï puɔl akɔɔr thïn, ke ka cie kë kɔɔr ba kuan la kuɔr yï cök. Ku aya lueel, acïn kë kuc rot. Thɛmku buk röt dhuɔ̈k political parties. Ku bï ŋɛk bï ala jam party de based on loyalty ë luɔi party. Ku party abï cuɔt, cï man ka juëc luɔi ka cuk a lueel wäär. Ba na buk bï kɛɛk ke kakë, acï wo kony. Apiɛth na ja raan thiëc, last, this week on Tuesday, ke program ke SPLM wa looi kek ai thok thok, ke gɔl ke last week on Friday. Nɔŋ kë cï chief bɛ kɔɔr thïn war 30, or cï ke bäny community bɛ kɔɔr. Ai party leaders ke cïk del looi. Acï political bureau cï establish, acï Liberation Council cï establish. Ku ka cï hierarchy den cï looi. Apiɛth, ye ŋa bï ke la thiëc yöŋ wei awan? Or bä ke la thiëc yöŋ ye ŋɛ wan? None of your concern. So raan lë bï lɔ tɛɛr, man kɔc wäär cï lɔ a loyalist. Ku raan tït ë bï bɛ bɛ̈n thaade, cie kë kɔɔr my chief, sultan diɛ bï la jam thïn. Or cie kë kɔɔr walɛn bï la jam thïn. Or my community leader. No. Acï IO looi adäŋ maybe, we cï kɔc kɔ̈k looi. So we kɔc kuɔ, dhukku röt political parties, ku duku kɔc kuɔ kɔɔr kë cï piɛth kënë kek aliɛp arac. Can buku wɛ̈ɛ̈r thöl, wɛ̈ɛ̈r kɔɔr buk lɛ̈k baai, kek jɔku bɛ̈ɛ̈r ëkööl pɛɛi nïn bɛ̈ɛ̈r. Kɔɔr buk lɛ̈k very clear, min cï lueel wo, wo ca tɛɛt. Na wo ca tɛɛt, kë luel ku yeku lueel paanda, ayuku ke cieŋ, ku abuk waan ke cieŋ. So yeŋö wo ye rɛɛc buk matic wo, yeŋa bï lɔ matic? Ku na bï riɔ̈ɔ̈k, ke ŋu cï wo nyuɔ̈ɔ̈c ku jɔku riɔ̈ɔ̈k ëtök? Kënë acie wo qualified buk aa tɛɛt. Cï wërëkda cï lueel wën tënë, ku wo cï kɔɔr buk kɔc aa laar. Na nu ŋɛk nɛŋ thaade. Ba na cï raan nɔŋ thaade, ke raan dït ye la waan ku le dhöör nɔŋ kɔc cï ke riëëc. Ke raan aa jam ɣɔn ku lueel, mɛnh wän maath yɔŋ ye lar an. Go me lueel, wulën wo cï mɔu, wo cɔɔric, wo dek mɔu tök. So, tɛɛt, aya lueel ke cie yic. Wa ca tïŋ wäär ku raan je juiir, ka nɔŋ kɔc ja dɔl arëët, wek kɔc piɔ̈ɔ̈th ya miɛt. Apiɛth na bär wunda wun dhiëëth athïn cɔl abëëk. Ya tano ba caal, or ba thɔ̈ɔ̈ŋ ke rɛn cï kan tɔ̈. Na lɔr wuɔ̈r ke wɛ̈t thii, ba yök nɔm. Ku kën ka la paan kɔc ɣɛn, ku kawaja la lueel bär paan Junub ë lëu. Or cuk ka la paan raan man wok, ku lok lɛ̈k en. ke ye Junubin ayek wööc, raan ke lëu bï ya tak. Na nɔŋ yïn cï paandun cä waan, ku luel ba la jam wööc kɔ̈u. Ku na ye wook kɔc jam wööc yic lɔŋ thïn, ke tɛɛt aliu. Alëu ku week, bäk piŋ apiɛth, ku yïn raan lueel en ba piŋ apiɛth. Kënë akën, aca lueel wën wo bï lɔ Bor. Ku lɔ Bor, wo loi ka loi kek Juba tën. Amar bï nyuc ë door, ë thar bɛ̈ny nɔm. Kɔɔr tënë, abï amar wuɔ̈r ke diäk. Abï kɔc ke Duk County, abï ke bɛ̈ny, abï kɔc Bor County, abï ke bɛ̈ny, plus wok, wo kɔc ke Twic East. And we have already secured this. Intellectual nhiaar bï ba cieŋ, ba cï riääk atɔ̈u, ku cï ke gam. Anɔŋ yic kɔc dït, anɔŋ yic mïth. So, acuk lueel, wään ku be ku lueel today, yïn raan nɔŋ piɔ̈u baai, bï baai matic, you come forward. Loi wo join, ku duɔ̈kkï diɛɛr kɔc abï ke laar. Yes, wo cï ke laar wään ka wën ke cuk lueel, ë clear. Na nɔŋ raan lueel bï bɛ lat cï man kɔc juëc ke bɛ lɔ tooc bï ke lɔ jam kɔc gup, acie abï nyaai paan ë dhiëth athïn, acie abï nyaai paandiɛ̈, acie abï nyaai ke alueel ë cai lɛɛtken. Ku acï paan Bor bï riɔ̈ɔ̈k, abuk dhiɛl defeated. So, ayeku lueel week, bäk tueŋ, luɔikë keek panda, luɔiku join ëtök, ku luelku, ku acï raan lom dhaŋ, bï lueel am dhaŋ lom ba kɛɛu ŋɛk. Acïn ku lueel, yeku lueel buk lɔ tharabeth jiɛɛmku, because ayuku ke cieŋ baai. Acie ke jɔt rɔt bï gɔl Juba, or acï rɔt bï gɔl cän cä kuma kɔc daal. Ayuku ke tɔ̈u tɔ̈u. Fa wek go yok join, wek kɔc kɔc laat. Ku na cä lueel ba wïr wën raan cï wek wïr ke wïr aye gam. Ku buku jɔ tïŋ bï wo kony ëdï. Fa wek, mɛlku buku baai aa lat yic, baai acie lat yic paan dhiëth kɔc thïn. Because baai en adït yïn, that's why yïn bɛ thou, ku wei yïn ë tiɔm yic, ku ŋoot kɔc cath yen nɔm, baai en ke dït. Dɛ̈t ya, nɔŋ kɔc wään cï wɛ̈t lueel wɛ̈t tɛɛt, ku lueel kɔc abï yup yic tui. Nɔŋ kɔc cï bɛ̈n agɛ̈t, yïk messages ye ke tuɔi wook ka tɔ̈, acuk ke tɔ̈, wa cuk ke bala ku nɔŋ akuma. Ye lueel ka nɔŋ assassination. Kɔc ka bï ke nɔ̈k. Wɛ̈t acï tɔ̈. Na ye raan bï kɔc nɔ̈k ye bɔ̈ tuɔ̈ŋ, ke ye bɔ̈ yök wo cath cär ke bï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i kueyic. Makë buk thiëc ye wo nɛ̈k ku röt. Ëna cï tuɔl bï ke röt nɔ̈k, ke wɛ̈t akuma ë cath yen, yöŋ yen na kɔc, kɔc ye lueel ba ye matic. Ke ye ke nɔ̈k, ŋuë wek kawaja la cɔl wään bɛ lueel luɔi ke mediation. So kënë acie yic, ku acuk ku lööm ke yic aya. So yïn raan ke kuɔn kɔ̈r, yïn jany ku duɔ̈ŋ baai keek. Kɔckë, ai kɔc juëc arëët, ku ka nɔŋ nïm an ke dhiëëth ke thïn, acï tai. Ana lueel ka bä ke threaten, ke yïn dhät yï lɔ rɔt thɛn, yï lɔ rɔt ŋuɛ̈t cïn amac. Ku wään thɛɛr cieŋ baai, aya lueel wo ŋic röt paan Tuic cieŋ adï, paan Bor bɛ̈n cieŋ adï. So, them ku buk ya jam ku ŋic ku jiɛɛm ku yï ŋa. Kënë yen ë kaar ba lɛ̈k week, ku wek kɔc ke SPLM, wën cï wek lueel, SPLM cï lon de looi, ku kɔc cï ke tääu thïn ake kɔc kuɔn, ake leaders kuɔn. Na nɔŋ raan nɔŋ kë ŋoot ë gööth, abï jɔ thiëëc chairman of SPLM Salva Kiir Mayardit. Abï jɔ thiëëc leadership of SPLM cï ke kɔɔr wook. Yïn raan ë member cï man wook, wo members ke party until bï raan bɛ lɔ, tiɛɛn ë kɔc lɔ, ku cï göth ŋɛn ë köölde. Ku raan cï lɔ thïn acï man ë kënë looi, ŋa ye lɔ. Ee yen wek kɔc, wek panda, ku kɔc piŋ kɔc biic tëtï, kɔc paan Bor, tɔ̈ Junub Sudan, ku kɔc tɔ̈ biic aɣeer, tak America, wala tak Europe, wala tak Australia. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku ka ŋääth, ma de wek, wek wɛ̈tdan abäk piŋ. Ku ka bäk tɛ̈ piny ya, bï kɔc bïk piŋ. Kë cï rɔt looi nɔm liääp, kën ke bɛ̈n paan Bor, ku nɔm liääp, acath ke kɔc cï piöc, kɔc ke wo yiic, acath ke kɔc jam wël ke baai, ye ke cɔl siasiyin, politician, ke ka bï kënë. Kënë yen ayeku jɔ̈ɔ̈ny, ayeku luel të wään paan Bor ëtök, Kë bï lɛɛr bï yok lueel, ayok lueel yen, na në wël tɔ̈, kaam yï counties ke Bor, Greater Bor, ye Duk, ke Twic County, ke Bor County, ku kɔc aa juëc. Kɔc aa bɔ̈ jam, ku acie puɔ̈u cääric. Kë wɔ jam kɔɔr käŋ kë rɔc ke la looi jam. Kë tueŋ, luel kɔc aa puɔ̈u, kɔc aa puɔ̈u ke thɔ̈r röt. Wään puɔ̈u la Arab ku jalap. Ë cuk luel yen wudut, ë wudut ni cɔl kënë, kënë, kënë. Na puɔ̈ku, kɔc aa puɔ̈u thar abënë nhom. Na puɔ̈u kɔc ke diäk, cï man wo diäk, ke ŋɛk nyuth tëtïde, tëtïduki, acän bï cïn kë bï kɔc tɛɛr kööldä. Aye jam en piath. Jam ë piath buk piŋ ë däŋ, na puɔ̈ku yöŋ piɛth buk la yök. Ke kë jam, yöŋ la puɔ̈u, yöŋ le jam, yöŋ le pɔl, yöŋ ye kuɔny wɔ. Ku na mɛ̈r ku yic, ke yöŋ ye man yic, ye yen wɔ. Kënë ke yen piath bï kɔc jam. Ee ku lueel, ku acuk kɔn lueel wäär, ku bïk lueel man kɔn lueel ku miäk köl. Kɔc aa nyuc, kɔc aa jam. Ee yï ŋa ka bï nyuc? Ee ku lueel bäny ke ɣön jam ke barlaman Twic, Acuɔl Amar. Yïn Deŋ Däu, yïn Atem Gäräŋ, ku yïn Lual Acueek, ee ku lueel calkë Amar Greater, calkë Amar Twic, buk kuan jam. Ku ee ku lueel ya, yïn Diktor Lual Acueek, wën Deŋ Däu, ku Makuën Luɛɛl, ku Deŋ Tiɛɛl Ayuën, ku Biar Deŋ, ku Maleŋ Aliɛɛr, ku Nyan Aciëk, ku Thɔn Leek, week ku Akuany, week wedhie, ayeku lueel calkë Amar Greater Bor. Acan wek duön, yen ke wën raan ëbën, raan cï piööc, ku raan thiɛɛk, ku raan wutic, ku raan tɔ̈ pur domic, ku raan tɔ̈ tooc, wek ka jam liɛmden. Kënë wël Amar cɔl. Ku Amar bï ya ë nïn kë kɔc ke la liic. Yeku lueel Amar looi kɔc ke la liic, bï kɔc liic miäk, kɔc cï thök jam. Kë cï rɔt looi paan Bor ëmën, ë nɔm liääp, ku ye lueel ke jɔŋ rac. Ë cie tɛ̈n, ke bɛ̈n kɔc yiic. Yöŋö, yen kë cï rɔt gɔl tëër wään kɔc aa ke röt, ku aa röt ken. Na kën kɔc röt kɔc ben röt läät, ben kɔc dït läät. Na wään kɔc ben nyuc, ŋic nyuc ŋɛk Madiŋ, nyuc ŋɛk Juba, ku lat kɔc röt. Kë cï döŋ man, ee bï kɔc röt nɔ̈k, bï riɛm bï dhiɔm. Kënë ke yeku rɛɛc, cïn tɔŋ. Yï raan nɔm jɔ tɔŋ bï yïn tï ye luel mal, ye mony Athɔ̈ɔ̈c, ke ye mony Gɔ̈k, ke ye mony Tuic cï kuec piŋ, ke ye mony Nyarweŋ cï kuec piŋ, ke ye mony Ɣɔl cï kuec piŋ. Tɔŋ aliu, kɔc aa dhuk jamic, kënë ke luel kuec ke tueŋ. Kë rou, ë bɛ̈ny Kiir Mayar ke lec gup, bɛ̈ny baai. Wäär jiɛɛm en wäär, köl wäär, ë paan Bor cï leec. Ku cï lueel we Bor, wei töŋ. Ku we Bor, matkë we yiic. Ku we Bor, tiɛŋkë ke nuan week. Ku jɔl lueel kë röök, cath tënë kur yiic, atïŋ. Kërë thiek, atïŋ. Ku kërë dɔ̈ɔ̈r, atïŋ. Ku kërë kë cam, atïŋ. A wël cï bɛ̈ny cï ke lueel wäär bɛ̈ny baai. Kënë ye wɔ leec tënë, ku ye lueel abuk kuany cuk ya. Kërë rou, ke bï ya kërë diäk lɔ kërë rou cök. Yen raan cɔl Malöŋ Alɛɛr, bï Nhialic, bï ku ŋɔ̈ɔ̈th, bï cï Nhialic lɛɛr cïn cuëcde. Ke kën Nhialic guɔ jɔt, ku raan cï lɛɛr baai. Wek luel cuɛi thɔn, gɔl cuɛi thɔn, ku cuɛi këër, ye Malöŋ Alɛɛr lueel wɔ woi Bor. Lueel yen, na nɔŋ ka wɔ nuaan, ka buk ya lueel wunda. Yoku lɔ biic, ku wɔ Bor, ku lɔku miëth bɛ̈i, miëth Bor, ku na lɔku bɛ̈n Madiŋ, ke jɔku bɛ̈n teer, yen miëth. Buk ja teer bɛ̈i kuɔ thou, nɔŋ Nyarweŋ, nɔŋ Ɣɔl, nɔŋ Tuic, nɔŋ Athɔ̈ɔ̈c, nɔŋ Gɔ̈k. Ë wɛ̈t Malöŋ Alɛɛr, ë wɛ̈t, ayun ke wɛ̈t bï kuany cök. Kë ye wo lueel kë wään cï rɔt BMC kënë acie wɛ̈t, ku acie wɛ̈t Tuic ëbën. Yen kë cï wɛ̈t puk lueel ëkööl acï nyuɔɔth. Man adek, kë wään lueel BMC, ee të ben wël aa lueel ka teer. Majaŋ Agɔɔt ku kɔc cak kënë yen, aa jam adek yen, ke cɔl Greater Bor kënë, acïn wo dhɔl thïn, wo kɔɔr bï wo kunɔm de buk bɔl agɔl. Ku cï Majaŋ Agɔɔt lueel, jɔk cɔl Bor akën bɛ kɛi. Man jɔŋ cï kɛi, ë jɔŋ cɔl Jiëŋ Jɔŋlei. Yen ke jɔŋ bïn bɛ la thïn. Aman we baai, jɔŋ wäär thɛɛr acï bï kɛi. Ayeku lueel, jɔk, jɔŋ ku kuaar, acie cuaar wei. Ee Jiëŋ lueel jɔŋ dɛ kɛi ku dɛ jäl, ë ya wal. Jɔŋ cɔl wal. Ja bɔ̈, aa jiɛɛk cï kec, abï dɛ thök. Ku jiɛɛk yek lueel acï kec, ka jiɛɛk ke muk kɔc, ku cie köölë. Yeku lueel paan Bor aa rin kuɔ. Ku ɣɛn ka tɔ̈ kɛm kuɔ, cuk le cïn ka tɔ̈. Ɣɛn ka tɔ̈ kɛm ya Dhɔ̈c, ku Gɔ̈k, ku Tuic, ku Nyarweŋ, ku Ɣɔl atɔ̈. Adhil ke lueel yic. Cak akë rin ka kɔɔr ku lueel ya. Cak man cïn e lueel apiɛth. Can e lueel ka nɔŋ kɔc cɔl Bor ke pɛ̈i, ku nɔŋ kɔc cie Bor. Kënë kɔc bï lueel piɛŋ piɛth. Ee jam yen piath. Kɔc jam, yeku lueel kɔc aa jam, ke liit kën bɛ̈n. Ku jam atekic, ënë jam kɔc kedhie, ku ënë jam Tuic, jam Tuic alir Panyagoor. Ku ye commissioner lueel, commissioner abï ŋö ke lëk kɔc, ma dek yen kɔc abï dhil Panyagoor, ku ka jam Panyagoor na raan ke ye lueel ke bï la lueel Panyagoor. Kë rou, kënë diäk, kënë ŋuan. Ɣɔl, Ɣɔl, Duk, ee jam adï wok kɔc ka matic. Awär de cï gɔl kë luan ke Ɣɔl. Kërë kɔc cï piööc Ɣɔl, aa jam adï wok man. Kënë, ayeku leec, ku ka yeku welcome. Adï ke position Ɣɔl wäär, yen jam adï yen paan Bor ëtök, ku woi Bor, ayeku welcome, ku wok kɔc cï piööc Tuic. Ku yeku lueel ka ŋot ke lueel, kɔc aa tök, kɔc aa mɛt. Mat, yen ke riɛl, yen ke ye bɛ̈i. Mat, yen ke tiɛm ye bɛ̈i. Paan Bor, ku kɔc cɔl Bor, ayeke riëëu Junub. Ku man kɔc ke thiëëc yeŋö cï Bor yök. Të dït wäär thɛɛr ëbën, Bor akën yï kɔc liääp. Acï ba ja bɛ̈n bei ŋö ja Bor cï liääp. Ku kën yïn ja liääp ë liääp. Ee kë ba ye bɛ̈n ye lueel, ke Jiëŋ ye lueel. Yeku lueel yen, nɔm liääp, ë jɔk abï yen jɔŋ wun ye lueel ka kec. Ku jɔŋ acï kɔc ku nyiɛɛi, ku ka päl. Ku dɔ̈ɔ̈r yen ka luui, ku manic yen ka luui. Kë bɛ thök, raan wël ke guur, ë wɛ̈tdiɛn, ë kë lueel Tuic, anɔŋ identity crisis. Tuic akuc, Tuic ja tuɔl wään PMC, ë lueth. Tuic, ku cuk wär wär ŋic, Tuic, acïn kë le kɔn raan abï cɔl Tuic. Tuic cie Tuic thïn atɔ̈, ku cɔl Tuic ya. Ye gɔl Pageer wɔk tënë, ala bï la dhuk, Adhiɔ̈ɔ̈k. Tuic ka, ku aŋic, ku Tuic ë piny, ku Tuic aa kɔc, ku Tuic acïn raan lë bï lueel ka kuc në Bor yic ëbën. Cï man ŋic Gɔ̈k, ku cï man ŋic Athɔ̈ɔ̈c, ku cï man ŋic Nyarweŋ, ku cï man ŋic Ɣɔl. Kɔc kë, aa kek aa kɔc cɔl Bor. Man raan ye Tuic jal gɔny leer nu. Tuic jal bɛ̈n bei la Tuic nu. Tuic jal bɛ̈n bei, kɔc aa jam Tuic, ë ŋa kuc Tuic? Ku cï kɔn jal yen ɣöt Tuic, ku cï ŋa kɔn baai Tuic? Tuic atɔ̈, yen ke ye paan Bor Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈r cɔl bɛ̈ny. Aŋic. Tuic atɔ̈, yen ka ye Gäräŋ Mabiöör, yen aa bɛ̈ny wään mɛnhë Bor kuany cök. Tuic atɔ̈, yen ka yen raan cɔl Gun Panyaŋ bï wään ke governor, ku mɛc kɔc yiic. Tuic atɔ̈ ke raan cɔl Thɔn Lek bï ke governor mɛc kɔc yiic. Tuic atɔ̈, yen ka yen raan cɔl Makuër Thiɔ̈ŋ bï wään ke governor ku mɛc kɔc yiic. Kɔc kë, aa bɛ̈ny ke paan Bor, kɔc Tuic ke lɔ thïn, ke raan cɔl baai cɔl cieŋ. Tuic jäl ke kun, ë Tuic cï wo kucku, Tuic ka ka ye ke lueel. Ku në ye wo lueel wäär, Tuic acïn kɔn kɛ̈ɛ̈k kenë kɔc. Bï raan ayen diɛt, ya cï ke ker, kaam yï Tuic kenë Nyarweŋ, ku kaam yï Tuic kenë Athɔ̈ɔ̈c, ku kaam yï Tuic kenë Ɣɔl aliu. Kɔc ke kɛn lueel ka nɔŋ Tuic, lueel ka nɔŋ Bor ku Tuic, ke këdɛn abïk jam ŋot jɔl lɛ̈k wɔ, ku akën ku piŋ ku tiëm adɛn. Kënë en ke wɛ̈t yök lueel ke wɛ̈t ciɛɛn. Kë jɔ wo thök ë jam, ku kë bï kënë ë lɛ̈r wën cï lueel, adïk, Majaŋ Gɔ̈ɔ̈r, jam wäl në ŋatɛ̈ɛ̈r jam. Wël ka në mïth thii, lueel cï kë piööc, ku ka nuɛ̈n kuɛ̈n keek, ku ka kën piööc, ku kënë ye la gɔ̈ɔ̈r peei raandë, ku yïk jëk ben kueen, la kɔc aa rɔɔk. Ke ka cï ke lueel wäär, ka cuk dhuk nïïm. Acuk dhuk nïïm, lan wɛ̈t ë ciɛ̈t ŋɛk, ku kë ciɛ̈t thaa lueel ŋɛk yen thaa de lueel yen. Tɛ̈dë, në këde lueel yen thaa de yen Majaŋ Gɔ̈ɔ̈r. Lakin ŋicku, wo cä tɛ̈t. Wo cä tɛ̈t. Agut cï Majaŋ acä tɛ̈t. Ke Majaŋ Agɔɔt acä tɛ̈t. Lakin ŋicku, ë tak, ana cä ŋic tak, ë tak dun cï tɛ̈t thïn, Ka ye kueen thïn wën, na dek yen, ke cï thiatha në ŋiɛc tak. Aŋicku, ye ŋa tɛ̈n thiatha? Atɛ̈n thiatha ë raan tɔ̈ tënë kööl, ku jiël, ë tɛ̈n kööl, ku le bɛ̈n kööl, atɛ̈n thiatha ka, kënë ke yok lueel. Ku yok lueel, atat, ë raan liny de waan, ku le jam liny pei cök. Wo kën jal ë Juëc, wo Cuëc, wo Bor, wo kën tat, cïn cuk la jam, wo kën kök tëde pei, jal wek atat. Pa kë atat, acuk luel arëët, acan a luel ku arëët, ke tɛ̈de bï wun ë la yök. Lanu, dït, ku këde, aŋic ye lëë yen, aŋic ye lëë. Yen, wän mäthda Majak Agɔɔt, ayeku lueel, wɛ̈ɛ̈r abuk woi yïn, ku acuk dhuk nɔm. Cuk dhuk nɔm, ku wɔ cï atɛɛr. Ku wɔ cï bï kɔn atɛɛr ë kööl tök. Kënë yen ke ku luelku. Ye cök, ayeku lueel, yïn Biöör, wën kɔc kun tɔ̈ kun nɔm Juba yic. Ku yïn raan cɔl Gen Wun Thöny, wën akun nɔm dun tɔ̈ Bor, ku akun nɔm tɔ̈ Guɔl Yäär, ku akun nɔm tɔ̈ Nimule, ku kë tɔ̈ ke Uganda yic, ku kë tɔ̈ Kakuma, ayeku lueel wɔɔk, wɔ dhil jam, wɔ ja nyuc ë nïn ke yiic. Wɔɔk, wɔ cï kɔɔr buk baai tek yic. Alë buk looi man, ku luelku yen akun nɔm Biöör Asuɔɔt acï lɔ, ku looi akun nɔm Dɛɛr cath ke ye tök, ke kënë paan Tuic riääk, ku cuk röt, ku cïn bäny kɔɔrku. Man wɔ jam acie bäny, ë bäny kamatic. Wɔ ye riɛl, ku ye wɔ ŋuan. Ku wɔ ye kɔc, të le ŋɛk nyuc ëtök, ku wɔ paan Bor. Wɔ ye riɛl, ku nyuc wɔ wɔ ŋuan. Ku wɔ ye kɔc, të le ŋɛk rëër paan ëtök, ku wɔ. Të le wɔ rëër baai matic, ku jam, ën ka liep thok. Na ye wär ke dhïc, Nyarweŋ, Ɣɔl Tuic, ku jɔl a Thɔɔc kenë Gɔ̈k, ke ka ke cɔɔl. Ana rɔt guɔ pen wën ka Tuic, kɔc ke, aye tɔ̈ ke kɔc kuɔ. Kënë, ën ke ku lueel buk lueel. Kë tɔ̈ kɔc kiic we baai, ë thiɛth. Ku thiɛth acï lɔ raan ëbën. Na la kuany miäk ka wazir, wala kuany Majak Agɔɔt ke wazir, wala kuany ke wazir, acie Bor ëbën acie bɛ̈n. Man, thiɛth ë kɔc ke yiic. Ku ka yök ke thiɛth yic aliu, ka bï ke yök akun nɔm baai. Paan Bor ka bï ke yök thïn ku maric, ke ka juëc, ka bï thiɛth ke yen wɔ. Ku yök ka juëc, ku kuny wɔ, ku wɔ puɔ̈l, ku lok lɔ ka lik yic. Yeku lueel, baai amatic, ku wɔ cï kɔn biɛr. Wɔ kɔ̈u ku aköl, ala ma buk baai Bor ku tïŋ ke cï maric. Wɔ cï kɔn biɛr, ku haleluya. Wɔ cuk leec wɔ röt thii tɔ̈ wuɔ̈r yic. Ku wek dït tɔ̈ yuïr yic. Ku wek kɔc dït tɔ̈ baai Bor. Ku wek kɔc dït baai, kɔc dït ke baai tɔ̈ kemic. Ku wek bäny ke baai tɔ̈ Duk, Panyagoor, Jalë, ba bɛ̈n Baidït, ba Madiŋ, ba Nyidït, ba Kolnyaŋ. Ku luel week, baai ka, cï raan gɔ̈ɔ̈r raan, ku acï raan thiëc raan, ku acï raan pec kë raan dë, ku acï raan la raan. Ku ka luel ke kedhie, abï röt nyuɔɔth nïm bï bɛ̈n. Paan Bor abï mar, ku bï tök abuk looi, ku bï ya tök, ku bï riɛl. Riɛl wään tɔ̈ wun thɛɛr. Because man yic, ke la tueŋ. Ku raan kɔɔr bänyden ala nhom akuma, kɔɔr këde. Kɔɔr de, ku cï paan Bor cï liep nɔm. Ku cï confusion cï looi. Kënë, ŋek ku thöŋ ku baai.